amo ma se siamo persi no ma che persi ma sto a studiare la paura del zagaro aspetta aspetta signora scusi anzi t'amor ti ha provvisato fammi fammi che penso io attento mannaggia la cincia allegra ci ha visto qualcuna e che ne so forse ci ha visto una signora eh questo perché te fai mai cazzi tu amo se te me lasciasti tra che è già stata facile vedi come è oddio ma chi è questo amore ma chi io questo qua dietro ma come è questo oddio il tossico dell'autogrel ma dai po' de zinza romparlo ma che è a zinza hanno t'ha ponato zitto hanno t'ha ponato zitto zitto e raga scusate il tossico zitto state zitto amore viene a guardare la televisioncina col cavolo perché perché mi hai stufato full view mannaggia la cincia allegra ancora con la storia del tossico si perché tu lo sei portato qua e si sta a mangiare tutta la dispensa a me non mi va bene anzi lo sai che ti dico mi torno da mia madre adesso si va da tua madre va ah si e te che ti mangi allora hai rimasto a patezzella tutta la scella deficiente dai vai vede la televisione amore a tutti gli amici di fuffola's secret un bacio da tina fuffolina a pezzo che faccio che ti sprufalo tutto e dieci allora tieni qua che ti sprufalo tutto dieci allora la prima volta lascia oh bella ma te devo soffrire il caffè si ti ho affinato grazie ok il protagonista di questa puntata è mario dovrà resistere per sei ore senza sbruccare il premio 10 mila è un tom crrr cloni d'oro benvenuti in una nuova puntata di il mio piccolo esaurimento nervoso mario edition qualcuno mi fa entrare? ma chi è? capace? non mi canteste male da Genova un attimo arriva subito si però entra nel dormire tua madre amo stavo a pensare che è stato rumore? che olezzo tipo uno strano che rumore ma che è? AAAAAAAH HAHAHA Miseri viene dal soffitto Ma sai che era giù cattina Per far sbrucare Mario useremo Gabriella La cognata che Mario odia Yesterday Tu zia Sem so far away Mario sono Gabriella Oddio no Gabriella notte prego Che bello stai a giro a Pac-Man vado a sta parte oh No basta c'è marrotta il cazzo Ma dove vai a Mario? Ma che c'è marrotta verde? Puttacci tu amore faccio Vedete chi c'ha marrotta verde? Tieni fatti l'occhi Ma non vanno a te qua Sta zitta che portizella Ma tu provacela Come fai a fai a me Tanto moverti Ma tu madre Ho vinto Ma no Tua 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 tu Le tue le tue le Le tue le tue le Le tue le tue le tue le Tua Eh papamico E' prima viva Agnaro Qui a somma Gabriel Boh Non puoi essere imbecillo E invece Adesso però smolecolizzate Sьetti ma la piada il caffè o vuoi? Schioppa Come? No niente grazie No amo perché è girato Voglio far un po' de zazzing Di zapping Sì guarda roba là Me chiamo Pippo Pippo Pippo, il giorno Pippo Pippo Pippo, la notte Pippo Pippo Pippo, madonna quanto Pippo Pippo Pippo, oh yeah Signora Tonina mi dica Sì, salve Magamarda, c'ho un problema con mio marito Che tipo di problema? Eh niente, a letto non mi performa Ah, senta, ha provato a eccitarmelo con qualche cibo afro-difragico Eeeh! Catregna! Che cazzo Amore, metti in paura il programma di prima C'ha ragione, amore Mancano solo 3 minuti per vincere 10.000 euro in dobloni d'oro Ma Gabriella non si arrende Senti Mario, mi vado a fare altro caffè Strozzate Come? Forza te Dai Mario lavora Ah sì, scusate Fai a perdere troppo tempo Voci rimanno a questi, eh Anzi Mario, me faccio un bel caffè con ginseng Ti grazie? Ah, Mario me farò un po' io Eh sì, non me tocca però Lasciusta un attimo, Gabriella Aspetta che mo' torna No, non tornavo Mario lavora Sì, ecco Ti distrai un po' troppo Scusa Il nonna diceva sempre Ma c'hai amore Gabriella zitta Ah io sì Silente Ma scusami Silente Va bene Ah, ti giuro il prossimo che me lo peva le sbrocco fascia Ma faccio un casino Mario ma che hai fatto? Ci tua, che cazzo ho fatto? Che ha fatto? Mario c'è qualche problema? Ma vaffan... No, tutto a posto È proprio un cornuto Che ho detto? Come reagirà Mario? Finalmente sbruccherà Che è male di faccia, no? La moglie ha fatto bene A bruscoli Che è male di faccia coraggio no? è mezz'ora stai a cischi schialla dietro, via fuori e ti ammazzo a noi, ti ammazzo a noi Mario calma è uno scherzo, se si muove di piccolo stanno a fare uno scherzo bravi, bravi, bello scherzo è merda, bravi ma non affaccio tutti qua, ti va ma alla fine Mario ha perso ma si, l'ha preso bene? insomma abita stavolta che faccio un casino, che faccio un casino? scusi che cosa pensa del riscaldamento globale? oh